Nodi'r sydd fel arfer yn cael ei glywed yn y nos sy'n cael sylw ein casgwraig ni heddi, ac mae yna ganodd ohonyn nhw. Ers 1971 mae'r Goody Who's wedi bod yn casglu yng nghartref Mair Davies, a gallech chi ddweud fod pethau wedi mynd dros ben llestri yma. Mae'r cwestiwn cyntaf licen i ofyn i chi yw shwt ddechreuoch chi casglu'r Goody Who's yma? Wel, mae'n stori hir, mae'n mynd nôl blynydde. Pan eson ni Llundain i'r Ideal Home Exhibition, ond weles i'r Goody Who bach yma i roi mas yn yr ardd. A wedyn o'n i'n athrawes yn ysgol Wdig, a dath bachgen bach a 2 ferch bach a anreg nadolig i fi. A na beth wenw, Goody Who fawr a 2 Goody Who fach. A wedodd rhywun arall 3 o Goody Who's te. Wdw, wedys i maen nhw'n bert. So, na siw dechreuo'r broblem wedyn ni erbyn heddi. Mae dros 1000 yma o bethau. Ddim 1000 o Goody Who's. Ambell i ornament a 2 neu 2 yno. Tylluan mae rai bobl yn galw nhw, ond Goody Who's i ni'n gweud ffordd hyn. Wel, maen nhw'n dod o bob man, pob defnydd. Mae rai yn handi ysgwyd nhw. Maen nhw'n dala pethau. Mae un fan hyn, mae'n handi erbyn nos. Os dwi'n tynnu sbectol lawr, a mae'n aros fyna. O, ie. Achos mae, fel bod fi'n mynd yn unach, dwi'n rhoi pethau lawr a sa'n gwybod le ma' nhw. Wel, dwi'n gwybod le mae sbectol i nawr yn y bore. Mae e hyn y Goody Who. Dim ond fi gofio fi roi'r erbyn nos yma. O'n i yn Aberteifi, sy'n mewn i'r siop i amser da fi i aros i'r bws. So weles i hwn. Yn meddwl, reit, gai hwnna. Mae hon wedi dod o'r siop yn Gyfyrddin. Mae hwnna'n bert. Mae hwnna yn bert. Winnie yn ffrind i, ath i fyw i Gyfyrddin. Wedi'n byw yn dinas, a hyd ath a hon, blynydde nôl. Mae'n ffrind coleg i wedi dod lawr i Hwlffordd. Wedodd i dwi eisiau pwrs. O, dys i lle ni'n neud y pwrs fyd. A weles i hwn. Wel, we rhaid gael ewedd e. A dwi'n dwlu am pethau pink. Wedodd i, paid edrych lan nawr, wedodd i, neu bydd i di'n ala mwy o arian. Wel, we rhaid edrych lan wedyn, a na beth wedde, wel gwdyn yma. Neis iawn. A chi weld, maen nhw matcho. Wel, allan ni byth gadael yna, allan ni. A chi'n cael oriau hwyl fyd ar jigsaws ma? O, ydyn te. Ond ar ôl pennu rai sy'n fil, dwi'n fframo nhw. Achos allai byth taco nhw to. Mae'n amlwg fod Mair yn dwlu ar yr aderyn, ac wedi gwneud tipyn o enw i'w hunan. Pa un bachgen da'n ffrindi, wyr i'n ffrindi. A dwi'n gofyn oeddi i fan gyn a oeddi. Mam, ie, mae'r Goody Who's, mae'n gweud. A mae'n gweud, pa'i gweud na. A dwi'n clywed i'n gweud. A wedyn, ein dyfarnod ffordd o dde. Mam, ie, Mair. A wedys i ddim Goody Who's. Ni'n gallu clywed i'n gweud. A fydde mor ddonio. Ond beth mae'r gŵr a'r ffrindiau a teulu yn meddwl o'r Goody Who's? Sa'n bod. Sneb yn gweud dim. Mae un yn gweud sa ti'n gall. Falle bod nhw'n iawn. Mae Goody Who bron o fod yn mob cornel o'r ystafell gyda chi wrth chi goginio, eistedd lawr mae yna Goody Who. Chi'n meddwl allech chi ddychmygu bywyd heb y Goody Who ragor? Wel, dwi wedi marfer â nhw nawr. Fyswn ni'n gweld eisiau rai yn nhw, dwi'n meddwl. Ond sy'n nhw'n bob stafell. Mae rai stafelloedd heb un Goody Who da ni. So mae hynna'n galondid. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am adael i fi weld y casgliad hyfryd yma heddi. Popeth yn iawn, croeso.